Kan kadhâng ta' la maèn pèsan. "Bu, iyâ, iyâ, yu. Bâ'na kan rèng-bârâ'na maèn pèsan bân engko', Ka Kamal." "Oh, bâ'na, yu. Engko' kan bâgi bâ'na Allah, bâ'na kan bherrâs, bâ'na tao dhibi' 150 kilo, yu, pan bu-karbhu." Ternyata bâlessanna, yu, bâ'na sè la pèra' 60 kilo, yu. Sakilona bâ'na kapangnga, bâ'na taghâr 2 kilo. Anèka bânnè entara akaluwarga, tapè adhâghângnga bherrâs. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, an-nabiyil amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, shalatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghin para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, kong-langkong sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi Kiyaè Ali Makki, sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi jhughânan Kiyaè Faiza, sè jhughânan dhân kaulâ molja'aghi Al Ustadz Kholis, selaku pembawa acara, sè jhughânan dhân kaulâ molja'aghi bân para asatidz sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut asmaèpon tong-sèttong kalabân ta' mangorange rasa hormat dâ' ka para beliau sè kasdhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormati. Ta' katèngghâlan tuan rumah sahibul hajah, keluarga bhisan, Jam'iyatul Hadrah, hadirin onjhângan sè kasdhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormati. Maka kaangghuy mangawali papangghiyân kita è sa'at mangkèn ngèrèng, kita senantiasa ngatorraghi pojhi bân sokkorra abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana kalabân bânnya'na nè'mat, bânnya'na kasaèan yang telah diberikan dâ' ka kita sadhâjâ, kaulâ bân panjhennengngan èparèngè sehat, èparèngè pojhur, salamet, bahkan diberikan kesempatan oleh Allah kaangghuy menghadiri onjhângan sahibul hajah. Hal ka'dinto adalah merupakan nè'mat sè rajâ paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mandhâr samoghâ hadirra tor rabuna kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ senantiasa terros ètambâ'âna sehat sareng Allah, èpadhâddhiyâ cathetan amal ibadah saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para hadirin, para rabu sè molja, sholawat ma'as salam mudah-mudahan senantiasa tettep kaator dâ' ka Nabi sè palèng molja, Nabi sè palèng api', yaiku Gusti kita Nabi sè palèng mapan èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, para rabu maksudil a'zam, tuan rumah sakeluarga, mahadir, marabu, kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, sobung maksod laèn, sobung tojjhuwân laèn, angèng karana terro anyo'ona sambhungan du'a barokah. Sèra sè parlo èdu'aaghi nèka adâ' empat mempelai. Sè partama, Jamhuri Afri Kusnanda, dhiyâ sè kemma'an? Oh, sè dhika. Sareng orèng binè' sè anyama Nur Badriah. Nomer tello', èngghi ka'dinto Anton Rajina Hafsatul Masruroh. Nèka du'ana pojhina dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana è sa'at samangkèn nèka salameddhânnya, moghâ-moghâ kaempat mempelai ka'dinto èpadhâddhiyâ jhudhu pastè dhunnya kantos akhèrat, èpadhâddhiyâ kaluwarga sè sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Anèka keempat mempelai marè akdun nikah, pon. Abit, pon. Iyâ, ngata'na lessa. Aro, aro, sami kèya. Abit jhughân. Oh, berarti nèka anu, nèka ngorèya kabbhi. Iyâ, kan, abit tajhem. Ula ukur arè, nèka ghuru, buni sè bârâ. Para hadirin, para rabu sè moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, saamponna ambiyân nèka ghâdhuwâ lastarè è akdun nikah sareng rajina, maka raji nèka menjadi an tu'addul amanah, dhâddhi amanat. Artèna èpakon jâgâ pateppa', romat pasèpa', ara'aghi pateppa'. Karana orèng seppona maghi ka bâncong, bânnè kèng polana karna ta' kellar abâlânjhâin, bânnè kèng polana ta' kellar makanè, tapè karna èongghuwaghi ongghuwân èhalallaghi sacara aghâma, èkabin bân bâ'ân, maka èbâghi ka bâ'ân. Maka ayo romat pateppa', maka ayo romat pabhâghus. Engkau sebagai ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, sebagai pemimpin bagi seorang perempuan, maka harus menjadikan tuladan yang baik bagi seorang pemimpin. Arahkan makmummu, arahkan istrimu ke jalan yang benar. Wa asyiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah dengan baik, pergaulilah dengan indah, pergaulilah dengan penuh kasih dan sayang. Dhâddhi, la èpassra'aghi penno ka bâ'na, la pacandhâ. Ya romat pateppa'. Mon terro jhân tamba mapan, ya servis harus memuaskan dari. Jangan sampai letoy. Jadi mèrèp pathok karothok malolo penting kan. Servis harus memuaskan. Pilih oli yang terbaik. Top One, BM One. Di mana tak keluar. Ya, bâ' jhubâ' sabun Sensui, bâri'. Jhâ' bâri' sabun kata' malolo. Bâri' sabun kata' mangè dhibi', na'. Arapa ma' dâ' iyâ? Karena usaha zahiran wa batinan kaangghuy menciptakan sakinah, kaangghuy menciptakan kebahagiaan, anèka penting, para. Dhâddhi, bânnè ghun pèra' mengucapkan cinta, bânnè ghun pèra' mengucapkan sayang, kèdhi' pa' pèra' mengucapkan cinta malolo. Ka binè, "Lè', engko' sayang ka bâ'na, Lè'. Dear, you are the most beautiful girl. You are the one I admire every night." Wah, neng è dhiyâ bulâ Inggris, èrèng bahasa Inggris. Adâ' ngalèngan. Dhâddhi, mon ghun pèra' ngoca' cinta ka orèng binè, oh, ghâmpang-ghâmpang, kabbhi tao. Tapi kan harus ada bukti cintana kaulâ bân panjhennengngan ka sè binè. Èbâlânjhâi, èpateppa', èolowaghi, ta' èco-koco. Kan kadhâng èco-koco. Polana sè binè' ta' patè tao ka media sosial, èco-koco. Andi' bâlânjhâ sè lakè' 1 juta, sè bâgi 100.000, 900 bâgi selingkuhanna. Memang tidak tahu dohirnya, dohirnya ta' onèng, tapi batinna onèng para rabu. Anapa ma' bisa onèng? Karena neng è dâlem batinna setiap manusia itu ada kauripan yang bernama Nur Muhammad. Nèka onèng. Jhâ' kaulâ bân panjhennengngan bâi apolong bân orèng aju ta' aju, ta' patè nyaman ka abâ', ghârâssa ko'. Ghârâssa. Mèn coba apolong bân orèng ta' patè nyaman bân abâ', ètemmo. Itulah rasa yang sebenarnya. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan jhâ' co-ngocowan orèng. Mangkana neng è dâlem rumah tangga kunci kebahagiaan, dekatkanlah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' orèng sè terro bhunga, sè terro bahagia, kèng jhâu ka Allah, tidak akan pernah mendapatkan kebahagiaan. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aberri' kebahagiaan, sè aberri'in kabhungaan, pas abâ' lo' semma' dâ' ka Allah. È dimma sè ollèya aliran kebahagiaan? Makana ca'èpon dhâbuna Allah, "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin." Bahwa Allah sè noronnaghi katennangan, bahwa Allah sè noronnaghi kabhungaan, fi qulubil mu'minin, è dâlem pangghâliyânna orèng sè iman ka Allah, orèng sè enga' ka Allah, orèng sè è dâlem atèna asambhung ka Allah. Hanya mereka-mereka sè bhâkal odi'na èpatennang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ojo lali kula sadaya. Aduh. Ora, Mas, ya. Yo. Mangkana ojo lali kula sadaya. Ojo lali saking Gusti Allah. Yen kepengen uripe bahagia, jhâ' palopa ka Guste Pangeran. Jhâ' mèra dhunnya, dhunnya malolo, jhâ' mèra dhunnya, dhunnya malolo, jhâ' mèra harta, harta malolo, sami PKI, Guste Pangeran. Sè-rèsèna mon bhâghus, bhâkal tombu ka abhâghusân. Sè-rèsèna mon jhubâ', bhâkal tombu ka jhubâ'ân. Sapa namen padi, bhâkal tombu padi. Sapa namen jhâghung, bhâkal tombu jhâghung. Artèna bhâghus, bhâkal tombu bhâghus. Mangkana tamoy ayo bhâghusân. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng enga' ka Allah, atè nèka para rabu bisa èparèngè lèbâr. Atè bisa èparèngè jembhâr. Mon atè nèka pon lèbâr, Kang, kobâsa odi'. Ta' kèra dengkiyan, ta' kèra burighân, ta' kèra iriyan. Anapa? Karna atè pon lèbâr. Wong mon atè nèka copè', bâdâ masalah kènè' bisa rajâ. Mon lèbâr, bâdâ masalah rajâ bisa kènè'. Ma' bisa. Coba. Nèka kan aèng èbâdâi bhutol. Kènè' bhutolla, pamèrè'in sè anyama bujâ. Ta' osa nya'-bânnya'. Sasèndhu' bhâi, pas korca, ènom, positif ajhâ. Positif. Tapè coba panjhennengngan ngèbâ bujâ sakintal, ghibâ ka sok-sok kosè rajâ. Larut kakabbhi sakintal, marè sobung pas rasaè. Accèna napa tabâr? Tabâr, Pak. Anapa? Lèbâr. Mangkana mon lèbâr atè apa nyaman. Makè atatangghâ abângona compo', makè atatangghâ mellè emmas, makè atatangghâ bânnya' pèssèna. Alhamdulillah, tang tatangghâ èparèngè rejhekkè nèka mon atè lèbâr. Mon atè ta' lèbâr. Mon tatangghâ kellar mellè, mon tatangghâ nyaman rejhekkèna. Wuh, roma jhâ' mapan aburu awong, wah, bulet-bulet ini. Abulu, abulu. Wah, adâ' nakal lagi. Dhu nemmowa kebahagiaan. Ta' bisa, ta' bisa. Mangkana kebahagiaan niku ta' sembarang langsung didapat. Ta' langsung ollè kaollè. Iyâ, mon ghi' engko' mantan anyar, enga' dhika, nyaman, nyaman. Mangkana dhâbuna Ki Hasyim nèka para rabu, orèng akaluarga, orèng akabin itu sama halnya dengan orèng èntar majâng ka tasè'. Èntar majâng ka tasè', mangkana kan semma' tasè' èocol bân ghulâ. Anapa bisa? Mon ghi' mangkat ghogu, nyaman, pokokna bang, marè sobbhu pokol 3. Kobâsa seppoy-seppoy, dinginnya dingin-dingin empuk. Ombo' ta' patè rajâ, aros nyaman. Mangkana ju'-nyoju' jhuko', èngghi kol-pokol 7, kobâsa. Tapè sènga', jhân katengnga, jhân katengnga, jhân katengnga, kol 10, kol 12, ombo' molaè rajâ. Aros molaè ta' nyaman. Odi' ngarèna. Dhâddhi bânnè molaè dâri pèngghir nyaman, terros nyaman. Adâ' odi' pas nyaman. Bâdâ mastè ta' nyamanna. Dalam rumah tangga akan diuji dengan gelombang ujian dalam rumah tangga. Ada arus yang akan menghantui dirimu sekeluarga. Maka apa yang harus dijadikan pegangan? Sabar saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ojo' kaulâ saking panjhennengngan tidak menerima dari apapun yang telah terjadi kepada dirimu. Mon sabar, ya insyaallah bhâkal ollè penyelesaian. Jhâ' sakadhâng kaulâ bân panjhennengngan ècapo' ombo', kancang molè. Iyâ, mon ècapo' ombo', kancang molè, iyâ ta' ollè karapo. Ta' ollè mèra'an. Nah, ollè mèra' è pèngghir. Mon è pèngghir ollè sampileng bân bâlâna. Nah, ollè jhâ' mèra' ècapo' ombo' la, apèsa'an. Iyâ, jhâ' mèra' ècapo' ombo' sakonè' la mamatul. Dina. Dhâddhi, semakin bânnya' omba', semakin bânnya', berarti è tengnga, Pak. Mon la è tengnga, berarti bherri'ânna rajhekkè rajâ bân Allah. Kèng orèng kadhâng ta' mampu, orèng kadhâng ta' kellar, nah, apèsa. Adâ' ghâlâ. Padahal akan diberikan sesuatu yang besar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman diuji dulu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mampukah dia, berhakkah dia untuk mendapatkan yang terbaik dariku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. Bân polè neng rumah tangga, ojo' nyarè kakorangan bân kasala'anna. Sè lakè' ta' ollè nyarè kasala'anna sè binè', sè binè' ta' ollè nyarè kasala'anna sè lakè', karna mon dhâ-padhâ nyarè kakorangan bân kasala'anna, positif nèka sabbhân arè bhâkal atokar. Positif, pon. Anapa? Karna sè èsarè kasala'anna. Empèyan sè èsarè kasala'anna, kan segghut kana kowe panglo-malolo empèyan. Mangkana caremmet mon sè panglo. Èpanglo, no sakonè' èpanglo, roko' ta' teppa' èpanglo, buceng èpanglo, èpanglo nyala jhâ' malolo, sompek kenapa? Mangkana ta' kennèng. Terlalu ngoyok nyarè kakorangan kasala'an. Kenapa? Karna padâ-padâ andi' kakorangan. Orèng lakè' sè èkomantanin padâ andi' kakorangan, sè binè' jhughân andi' kakorangan. Mon padâ nyarè korangnga, mon padâ nyarè kakoranganna bân kasala'anna, kan positif nèka atokar. Tekkana bhisan padâ bhisan, ojo' sampè'. Makè bhisan padâ bhisan, kadhâng padâ nyarè kakorangan bân kasala'anna. Wong nèka mon nèka èdhing bisa atokar. Bisa nyoro molè kan nèka macem-macem, yâ. Kan kadhâng tana maèn bhisan. "Bu, iyâ, iyâ, yu. Bâ'na kan rèng-bârâ'na maèn bhisan bân engko'." Ka Kamal, "Po, bâ'na yu, engko' kan bâgi bâ'na Allah, bâ'na kan bherrâs, bâ'na tao dhibi' 150 kilo yu, pan bhukar, Po." Ternyata bâlessanna yu, bâ'na sè la pèra' 60 kilo yu, sakilona bâ'na kapangnga, bâ'na taghâr 2 kilo. Anèka bânnè entara akaluwarga, tapè adhâghângnga bherrâs. Iyâ, pokokna di bâri'na kèya sè lalakè' nèka, pon. Sè maèn bhisan, oh. Billah, ya, ta' kopina sama sakalè. Liter aghâli. Jârèya bânnè teppong torigo, ngonya' nangko'. Wah, apa bukan, ghi, jârèya. Orèng akaluwarga nèka bânnè nyarè nga' nèka, para. Jangan memandang polana romana la rèyot, romana la tabing, romana bânnè ghedhung, bânnè karamèng. Buwâng jhâu-jhâu nèka, para rabu. Kaulâ bân sampèyan nèka pada saat samangkèn nèka akaluwarga'a, bânnè ghâng-dhâghânganna, bânnè mau membanding-bandingkannya. Abessaghi sè duwâ', karna padâ senneng bân padâ cinta bân èsto, nèka du'aaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarètan, la-bhâlâ, du'aaghi. Ya kadhâng tarètan, bâdâ tarètan, ta' adu'aaghi. Dinah la kabin, oh, ta' kèra abit, ya. Bâdâ ma' ghânèka. Bhender adu'a, bhender abhunga, ta' kèra abit. Lha nèka para hadirin sè molja, nèka jauh. Mencari kekurangannya, mencari kesalahannya, ini tidak akan menyebabkan turunnya kebahagiaan, justru akan menyebabkan turunnya pertengkaran. Sè terakhir, ka rèng towana. Ayo pabhâghus bâ'na ka rèng towana, ayo pamapan bâ'na ka rèng towana. Karna abâ'na terro bahagia, terro kabhunga'an, tapè bângal dâ' ka rèng towa. Ampo ajhângnga' dâ' ka orèng towana, ampo alabân dâ' ka orèng towana, pajhâghu bâ'na, Cong, pasoghi bâ'na, paghâghâ bâ'na, tapè bângal dâ' ka orèng towana, ta' salamet, yâ, Cong. Dinah mah kèya la pènter, dinah mah kèya la alèm, tapè ghi' bângal ajhângnga' dâ' ka orèng towana. Kènga'è molaè ghi' kana'na, kènga'è molaè ghi' lambâ'. Sapa sè adidik bâ'na? Sapa sè marajâ bâ'na? Sapa sè nyosoè bâ'na? Molaè ghi' kènè', jâgâ, labu, èpajâgâ bân orèng towana, èpamanjheng bân orèng towana, aghemmè, mèsem emma'en, mèsem bapa'en, ajhèrè' bâ'na, Cong, èbhârângko, èghilâè bân orèng towana, tapè sanrajâ bâ'na dibâsa orèng towana la seppo, tèdung neng attassanna kasorra, ajhèrè' bânnè langsung èghilâè, tapè èpanglo bân bâ'na, è dimma èsabu atèna bâ'na dâ' ka orèng towana. Maka mayu pabhâghus dâ' ka orèng towana. Mellè ollè sombher karidhoan, mellè ollè sombher ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mon orèng terro bhunga, pabhunga orèng towana, terro bahagia, pabahagia orèng towana, terro ontong, paontong orèng towana, insyaallah odi'na bhâkal bhunga. Sakè' mattowa, makana jhâ' angghep mattowa, yâ. Mattowa aro angghep orèng towa dhibi'. Ella jhâ' angghep rèng towana. Oh, jhâ' rèng bânnè sè ngalahèrraghi kaulâ. Waduh, ana'na tompa' sapa? Mano ma'ano. Makana orèng towa, rèng seppo, mattowa angghep orèng towa. Mon rèng towana sakè' ghibâ ka puskesmas. Empotong, ghibâ ka dhukon potong, jhâ' pècèt dhibi' mon ta' tao, molaè jhâ' tambhâdhân jhân ta' roga. Ngebbhul berarti tandhâna aroko'. Tanya'aghi ka orèng towana, "Pa', panjhennengngan aroko', Pa'?" "Iyâ, Cong, bâ'na manto sè palèng mapan." "Èngghi, Pa'. Kaulâ kabâdâ'ân dâ' panjhennengngan, Pa'. Aroko' ponapa panjhennengngan, Pa'?" "Alhamdulillah, Na', ghi Samsu." "Ya Allah, ghânèka mapan." Tinggal kaulâ anu, Pa', ka'dinto atanya'a dhimèn, Pa', bâdâ karè bârâmpa lèncèr ka'dinto. Bâdâ mottola ancung. Bâdâ apa, Na'? Ngampong atau lèncèr? Palsu arèya na'-kana' arèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka pada intinya, para rabu sè molja, ayo kaulâ bân panjhennengngan atamen amal kabhâghusân, insyaallah napa yang ditanam dari kebaikan itu akan tumbuh kebaikan pula. Karna manossa nèka tecca'na napa kalakowanna bân tamennanna. Dhâddhi mon tamennanna bhâghus, insyaallah bhâghus. Tapè mon tamennanna jhubâ', mungkin insyaallah jhubâ'. Makana kedua empat mempelai ka'dinto, ayo sama-sama belajar untuk menjadi manusia yang baik. Jika ada problem, jika ada permasalahan, tingkatkan kesabaran dalam hatimu, insya Allah akan selalu mendapatkan jalan keluar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân engko' adu'a ka bâ'na kabbhi, moga-moga acara sè sa'at samangkèn ka'dinto èlaksana'aghi ollè ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan keempat mempelai ka'dinto èpadhâddhiyâ keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Bisirril Fatihah.